Shalom horas madihita saluna. Adora somarsaur hita dohot hata ni debata. Tapasada maruhata martangyang mahita. Asiniro hamadihamudo dami nasian debata ama. Dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Diamuru asinihuria na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk Jamita Pertanyaan tanggal 12 Maret 2020 Minggu Okuli imana tersurat di Yohanes 4 mamuka mesian ayat 20 sahat rudi ayat 26 sonoma didok disi. Didulukat do martangyang ia upunami gabe didok kamu ikon Yerusalem do pertanyaan. Dunginin na Jesus ma maddo ibana. Porsia maho diaw inang naroma tikina. Gabe dang pola be dulukan manang Jerusalem pertanyaan tuamay. Gisoba hamudo nasobinoto muna. Uboto hami do nahusobahami. Ay bangso Yahudi do harorwan ni haluaon. Alai naroma tikina jalanung aroin waeng. Gabi di bagasa todi do hasitongan martangyang. Akka pertangyang natututu amay. Ayakka pertangyang nasongoni dipangido amay. Todi do anggo debata. Asa akka na martangyak tu ibana. Patut martangyang di bagasa todi do hasitongan. Dungi didok burburi mamad do ibana. Huboto do. Naneng ro Mesias na marguar Kristus. Ia dungro ibana barita honon na do sa luhuk na itu hami. Dungi nina Jesus maddo ibana. Au dui na makatay do to. Ima sahana. Diamudo nga sa porsyaon di bagasan Kristus Yesus na parjolo neng dohonon marhite turpuk Jamita pertanyaangon sa tutikyon sayarong dupe pangatusion ni namadok di paddohan na molo di bata hadir dang disudi inganan alay di inganan na tertentu adong madok di huria si Ado hadir di bata. Di huria si Bedo hadir di bata. Di huria si Cedo hadir di bata. Jaladang hadiri di huria HKBP inna. Ima pangatusyon ni ganup na di bahalak taringo tu hadirio ni debata na hadir di tonga-tonga ni kaparpunguan. Alani dia mudo nga sa porsyaw na paduaw ng dohonon marhiti turpukon pagkatayon na adul siyan hasomalad do na niula ni Jesus tuhala sa Maria. Ima buru sa Mariaon dada sada parupuan na ringgan. Ala somalna iyaka buru-buru si songonido lau mabuait jala somalna rak dohot akka dongan na buru-buru do lau. Hape ibana sadiri di hosniari lau tu sumur jala sahlak na jupang nasi. Gobarano patuduhon ia bursa Mario dang adong namad dongan ibana. Radi papulik akka dongan na ala ni pangalahona. Pangalahon ibana ima siala marsaur daging. Dot akabawa ola sape 5 hali bana mardonga saripe alani dia muro asa porsyao di boto Jesus do sudi ngolu nang dosa na niulani parupuan sa Maria di hapur saya parupuan is manang parupuan sa Maria do sudi na pinatorang ni Jesus di bana alay dang di boto ibana do pe isi do di bata na sitong jala buhado manobba di bata di bagasan hasitongan
Jala marhite tulpukon tabereng didok buru-burui didulukat do martanyang ia upunami. Gabi didok kamu ikon Yerusalem do pertanyangan. Upunasida na nidok ni buru Samaria ima hala Samaria na perjulu. Buasa gabi ingana pertanyangan di hata ibana tu Yesus. Ala di rohana naing pasesahod dosa do ibana. Ala itu dia ibana ikon laut tu dulu gerejim do manang ingana pertanyangan ni hala Samaria manang tu Yerusalem ingana ni hala Israel manobba di bata. Diduk Yesus ma mangalusi bana porsea maho dia inang. Na Roma tikina gabe dak pola be duluham manang Yerusalem pertanyangan tu amai. Dialus ni Yesus na di bagasar rohanai naso tradisi ni opunasida nang tradisi ni hala Israel ukuran manut Tuhon sada inganan pertanyangan tu debata uhut mangido hasesan ni dosa. Jala alus ni Yesus patuduho dang ikut Yerusalem dang ikon tu tempati galuk halak manobba di bata. Alai buido manang di dia. No porlu di Yesus ise do natasobba. Dang rikot inganan panobbao ni. Takas do didok Yesus panobba na sitong ima. Molo ditada ise na disobbai bana. Jalan no porlu si sobbao disada ingana persobbaon holat de batado. Jadi asa sahat tu pengajario ni Yesus tu buru-buru itaringo isi do di batana sitong. Ala nima dihamu do asa porsiaon. Molo tasobba di bata ikut tuturo tatadda di batana tasobbai. Unak tasobba na so tatadda hasitongan na. Ayulo do hita marguru tu akkadetu parbinoto ni portibion nakso tatadda alarikot malua ibana sian ragam yak kahamaulo ni portibi mangido hasonangan sian sahala ni dia itu manak tu parbinoto ba isobay mana me didok Yesus tu boru Samariai disobahamudo na sobinoto muna. Hubotohami do na husobahami. Ay bangso Yahudi do haroran ni haluaon. Do lapatan ni hata ni Jesus dihita. Gudang do nuengon halak manobba na so tinadana. Jala marhite na laut udatu hapedang ditadda isi datui. Na laut waka peramal hapedang ditadda peramali. Do tuak kana asing. Alani do gabe lilu haporsiaw ni halak na manobba na so tinadana. Ala dang ditadda dang na sinobana ujung na dang diboto tu dia ibana dibuan na sinobana. Molo neng hobar tu lomo ni rohani debata parsobau tatu debata naeng mahobar tu na niaturhon ni debata. Hata ni Yesus mangodolhon naeng gabe panobba na sitong kita. Jala unang gabi panobba na sala. Ala dang tatadda na so natasobbay. Adong do panobba na sala. Molo tadok sarupa do sudi hapursiaw ni. Ay hulat carana do na berbeda. Ay rak manobba di batado ninna di hata ni pangatusyon na. Sitong do sarupa hapursiaw. Sudi hapursiaw ta do hapursiaw ni halak na sumanada Kristus. Dak sarupay. Molo taruk sarupa berarti termasuk do hita panobba na sala. Dak tatadda na tasobba. Gabi sala hita manobba. Dang di halomohod di bata akan sala manobba ibana. Lumoad do rohani di bata molo disobba ibana. Alai ikut tasobba ibana di bagasan hasitongan. Hiru asa didok di ayat 27b. Gabi di bagasan tod di do hasitongan martangiang akka partangiang na tututu amai ayaka partangiang na songonido di pangido di bata buhado manobba di bata di bagasan hasitongan
hasitonga dia do maksudna. Ikota sobai bana hola di bagasan Yesus Kristus. Allah holan Yesus Kristus do holan dalan hasitongan nabui mabuah kita satu di bata. Jadi hasitongan di bagasan Yesus Kristus dang arong na asing. Dang hasitongan menurut ukuran ni hajol maon. Alai hasitongan na hobar tur standar manang ukuran ni di bata. Hasitongan ni dok ni Yesus dang persoalan inganan. Tohodo di bagasa joro hita marpungu, marede, martangiang, manoba di bata, ganuk hari minggu. Nang diaka pertangiangan di jauh niaka ruas. Alai dang nama dok gawe dang bui hita martangiang manoba di bata, di inganan na asing. Dang masalah ingana di nama manoba di bata. Ai hadir ro di bata, manang di dia pe. Dang boy ta penjarau di bata di bagasan sada dulu manang gedung manang di dia pe bodu hita manoba di bata namangiu dia mudong asa porsiao dina tasoba di bata nang matod di parbadia namangingani roha nang pikiratta asa sitong panobaot tatu di bata mulugio na mangihuton parsobao tu di bata atong sian parsobao na sitong ma. Alana juk do salah panobaut tatu di bata. Allahula pikirat tata pangasahon. Bui do halak di bagasan gereja pamatangna rohana pikiranna dang fokus manoba di bata. Pikiranna tuna asing. Hula romer minggu alai dak tudus rohana nang pikiranna laho marsoba tu di bata. Nah songoni dang manoba di bata di bagasa todi. Jaladak sitong panobao na sosiongoni. Alani mariamu donga sa porsiaon ikut di bagasa to di perbadia do hita manoba di bata. Ikut diarau to di perbadia do roha nang pikirata lau manoba ibana. Jala to di perbadia do mangalian gugu tu hita manoba di bata manang di dia pe. Nakpe marsahi pamatakta alai marguguru roha nang pikirata lau manoba di bata. Molo to di perbadia na margugui hok kita. Lapatan na to di perbadiai do nabui mangarau salut hadiriotta. Dinalau manoba di batasya nasaroha gugu ati-ati nang pikiratta. Atong dia mudong asa porsiaon ado lapatan ni na manoba di bata. Jala buasa sala sipata hita mangatu si hata manoba. Sahira gudang do halak rob tu perbingguan martangiang alai gudangat do halak nuaing romar minggu hira na lau tu ulau nadat na holan terpesona diaka hal-hal lahiria marhiti aka hiasan aksesoris di gereja aka kegiatan na holan Papua Soroha na di ulau ni mana rotu per minggu ni alai dang siar roha nang pikiran na lau marsoba tu di bata. Jadi panobao na sitong ima na hola tu di bataro dang tuak ka perjamita dang tuak ka perhubas nadong di parbinggo ni alanido iko manat hita majaga dirita asa fokus roha nang pikiratta laho marsoba di bata. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Uraji muihami do Tuhan ngulu nami pabainan nami nasotama Tuhan. Na juk salah panobau nami. Na juk do ngulu ni hajol maut Tuhan di ulau kami. Manoba naso huboto hami naso hutad hami. Api takas do boto hami Tuhan hodo si sobaun ala hodo Tuhan na manopahami ala hodo na malupasu-pasu di ngulu nami. Asiroham Tuhan patulus marohanami laho sian iasni roha patuduho parsobau nami tuho jala marhiti parsobau nami i Tuhan toktong majaloi malutung marlau dosa hami Tuhan sesa salu na dosa nami asiroham tangyong mapangyudan nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madihita, shalom.